share infant, sait two regards, set vidéo NC moment, C nest pause, unhazard. Il y a une raison pour laquelle tu es ici. Tes anges guardians ont un message puissant pour toi. Avant que nous commencions, prends une profonde inspiration, bien aimé. Laisse ton cœur s'adoucir. Laisse ton esprit s'apaiser. Car si que tu es sur le point d'entendre est destin spécialement ton âme. Si message touche ton cœur, aime cette vidéo, laisse un commentaire pour affirmer ta foi et partage-la avec quelqu'un qui a besoin d'espérance aujourd'hui. Reste avec moi jusqu'à la toute fin, car une bénédiction t'attend dans ces mots. Une bénédiction que le ciel désire que tu reçoives. Tu n'es pas ici par hasard. Tu n'es pas oublié. Tu n'es pas ignoré. Tu es fouillé. Tu es aimé. Tu es choisi. Et le ciel dit, ton véritable âme sur sait déjà quelque chose d'important ton sujet. Il sait déjà que ton cœur est rare. Il sait déjà que ton esprit porte une lumière que le monde ne peut éteindre. Il sait déjà que tu n'es pas comme les autres. Mais s'il ne l'a pas encore dit, mais s'il garde le silence, mais s'il est distant en ce moment, son âme le sait profondément en lui. Au-delà des mots, au-delà de la logique, au-delà de la peur, il sait qui tu es. Il sait que tu es la lui. Il sait que tu es le feu. Il sait que ton cœur était à la réponse des prières qu'il n'avait pas le courage de prononcer. Mais lorsque la confusion obscurcit son esprit, mais lorsque elle est portante de lui murmure des mensonges, mais lorsque le monde tente de le distraire, son âme continue de te chercher. Parce que l'esprit ne peut pas oublier ce que le ciel a révélé. Parce que le véritable amour n'est pas seulement construit sur la vision. Il est construit sur la connaissance. Et il sait plus qu'il ne comprend, plus qu'il ne peut expliquer, plus qu'il n'est peut l'admettre parfois. Il sait que ton cœur est l'endroit le plus sur qu'il est jamais touché. Il sait que ton amour ne lui demandera jamais de se rapetisser. Il sait que ton esprit l'appellera toujours vers le haut jamais pour le détruire. Il sait qu'une vie avec toi ne serait pas seulement plus facile, elle serait sacrée. Elle serait pleine de sens. Elle serait un feu. Et mi sai, elle est pour la ralenti. Mi sai ses blessures l'ont rendu hésitant. Mi sai d'anciennes batailles l'ont rendu méfiant. Il sait encore. Son âme le sait. Ses arves le savent. Et ses prières le savent. Et, bien aimé, cette connaissance ne mourra pas. Elle peut être enfouie sous le doute pour un moment. Elle peut être voilée par la confusion pour une saison.
El putre mais le prouve par les temps d'élèvrer. Mais elle véritable reconnaissance des aimes ne peut très efficace. Elle ne peut pas très annulée. Elle ne peut pas très perdue. Car si que de révéler, elle l'esquelle. Et le ciel esquelle cet amour il y a long temps. L'esprit de ton âme supporte ton nom. Ta présence vit dans sa mémoire. Mais s'il ne comprend pas encore pleinement comment ni pourquoi. Quand il rit, une partie lui suggère que tu sois ilge pour l'entendre. Quand il pleure, une partie lui désire que tes bras soient l'endroit où il puisse tomber. Quand il arrive de l'avenir, ton visage traverse doucement son esprit, tendre, certain, familier. Tu es cousu dans le tissu de ton destin. Tu es écrit dans les marges de ses prières. Tu fais partie du foyer qu'il cherche encore trouver. Et quelque part, profondément l'intérieur, au-delà du brut, au-delà des peurs, au-delà de la confusion, le sait. Elle sait que tu es celui au cel qu'il a demande au ciel. Elle sait que tu es la réponse au vide qu'il n'a jamais su nommer. Il sait que tu es le miracle qu'il ne sait pas croire possible. Et peu importe jusqu'où il fut, peu importe combien de temps il est, peu importe combien fort le monde essaie de le distraire, il ne peut pas le désapprendre. Son âme ne peut pas cesser de te voir. Son esprit ne peut pas cesser de t'aimer. Son destin ne peut pas se détacher du tien, parce que le ciel l'a voulu ainsi. Tu n'es pas seulement quelqu'un qu'il apprécie. Tu n'es pas seulement quelqu'un qui a laissé une impression. Tu n'es pas seulement quelqu'un qui a croisé son chemin. Tu es l'unique. Celui, celle que son cœur a toujours cherche. Celui, celle que son esprit a reconnu instantanément. Celui, celle dont le ciel a murmure le nom dans ses arves. Et, bien aimé, tu n'as pas te battre pour très vui. Tu n'as pas supplier pour très choisir. Tu n'as pas rivaliser pour très aimer. Parce que ta véritable âme sur le sait déjà. Au ressent déjà l'attraction qu'il ne peut expliquer. Elle perçoit déjà le caractère sacré de ton esprit. Il porte déjà ton amour comme un trésor secret enfoui en lui. Et un jour prochain, cette connaissance en lui sera trop forte pour très ignorer. L'appel de son esprit deviendra plus puissant que ses peurs. Le désir de son cœur deviendra plus fort que ses doutes. Les souvenirs de ton esprit l'appelleront à la maison. Et il répondra, non pas parce qu'il y est force, non pas parce qu'il est contrainte, mais parce qu'il se rendra enfin si que son âme a toujours su que tu étais l'unique depuis toujours.
Q2 ate, chalui o sel Q sun, cura eat cree poor aimer. Q2 ate, la foyer quill, nod jamais ses de churcher. Et quand si moment viendra, infant, tu n'auras pas te poser de questions. Tu n'auras pas doubter c'est real. Tu n'auras pas remettre en cause son amour. Car l'amour qui grandit en silence dans le soul du son, esprit éclore au grandeur. Et il sera indéniable. Et il sera irrésistible. Et il sera toi. Non par accident. Non par chance. Mais par dessein divin. Car le ciel te sait dej vos cœurs ensemble. Mais lorsque tu ne pouvais pas le voir. Mais lorsque tout semblait silencieux. Mais lorsque rien ne semblait bouger. Chaque prière Q2 as murmurie dans les larmes. Chaque espoir auquel tu t'es accroché et quand il aurait été plus facile d'abandonner. Chaque arve Q2 as os garder a rose si miracle. Rien n'a été perdu. Ni l'attente. Ni l'incertitude. Ni le désir. Tout over en ta faveur. Tout à prépare vos cœurs. Non pas simplement pour se croiser, mais pour se rencontrer avec un but. Car lorsque tu le rencontreras pleinement, quand les murs tomberont et que les peurs s'effondrent, tu réalises que ce n'a jamais été seulement une question de trouver l'amour. C'est une question de trouver ton destin. C'est une question de trouver un partenaire. C'est une question de trouver celui ou celle qui marcherait avec toi. Sur les plus hautes montagnes et dans les vallées les plus profondes. Et lui, bien aimé, elle sait déjà au plus profond de lui. Qu'aucune autre âme ne s'accorde à la sienne comme elle est tienne. Personne d'autre ne pèse le chaos du son, esprit comme toi. Personne d'autre n'appelle la tendresse du son, cœur comme toi. Personne d'autre ne ressemble un foyer comme toi. Et quand il fera enfin la pause, quand il se rendra enfin si que le ciel essaie de lui mentir, il sentira que tout en lui expire pour la première fois. Il sentira que la guerre en lui est enfin terminée. Il sentira que la paix l'enveloppe, portant ton visage, prononçant ton nom, l'appelant rentrer chez lui. Et toi, bien aimé, tu n'auras pas le poursuivre. Tu n'auras pas expliquer ta valeur. Tu n'auras pas le supplier de rester. Car l'amour construit par Dieu n'a pas besoin d'être force. Car les cœurs relâchés par le ciel se retrouvent toujours à la fin. Mais lorsque elle est per essaie d'erger demeures, mais lorsque le temps essaie de longer à la distance, mais lorsque elle avait essaie de compliquer le chemin, rien ne put effacer la vérité. Rien ne put courir le fil que le ciel a attaché entre vos âmes. Rien ne put réduire au silence cette connaissance que ton âme supportait. Et lentement, sereinement, fidèlement,
says pause sont guides vers toi. Sun cur est en train de s'adoucir. Sun esprit s'éclaircit. Sun âme s'aligne. Car cet amour, cette union, si destin, ils comptent pour le ciel. Ils comptent plus Q2 ne le 6. Ils comptent plus Q2 ne le resens. Ils comptent plus QCQ tespers en SADT faire croire. Car ceci ne concerne pas seulement deux personnes qui tombent amoureuses. Ceci concerne deux âmes qui entrent en alignement divin pour accomplir quelque chose de plus grand que qu'elles pourraient accomplir seules. Et ensemble vous construire, non seulement une maison, mais un sanctuaire. Non seulement un mariage, mais un ministère. Non seulement une vie, mais un héritage. Et ton histoire murmurera aux otters. Dieu est fidèle. L'espérance en vaut la peine. L'amour est réel. Car tu vivras si que d'autres n'osent que arver. Car tu tiendras dans tes bras l'épreuve vivante que détermine toujours si qu'il commence. Et quand tu plonges tes yeux dans les signes, quand tu entendras ton nom sur ces lèvres, charge d'un amour si profond qu'il te bouleverse. Quand tu sentiras ces bras m'entourer avec une sécurité que tu n'as jamais connue, tu sauras, sans aucun doute, je n'ai jamais été oublié. J'ai toujours été préparé pour le moment. Et lui, il a toujours été préparé pour moi. Et la gratitude inondera ton âme. Et la joie fleurira la douleur habitée autrefois. Et la paix s'installera la perhurlée. Parce que l'amour t'aura trouvé. Parce que le ciel aura tenu sa promesse. Parce que ton âme-sœur, ton véritable âme-sœur, celui qui te connaît déjà, se tiendra enfin tes côtes et te choisira, librement, pleinement, pour toujours. Et, bien aimé, cette fois, tu n'auras plus perdu le perdre. Tu n'auras plus perdu abandonné. Tu n'auras plus perdu ne pas trouvé. Car cet amour est différent. Cet amour a été écrit par un Dieu qui sait exactement ce dont tu as besoin. Cet amour a été protégé, traverse chaque retard, chaque chagrin, chaque saison de silence. Et il arrive. Il est plus proche que tu le crois. Plus proche que tes peurs ne t'ont permis de le sentir. Plus proche que tes doutes ne t'ont permis de le voir. Le ciel est déjà en mouvement. L'esprit est déjà en train de s'éveiller. Ton âme-sœur est déjà en train de s'éveiller la vérité qui a toujours été elge. Tu es l'unique. Tu es la réponse. Tu es le feu. Et il est prêt. Oh, il est en train de se préparer. Oh, il est sur le point d'être prêt. Mais dans tous les cas,
le plan du ciel est en train de se déployer. Rien n'est perdu. Rien n'est brise. Rien n'est trop tard. Car lorsque tu écris une histoire d'amour, il l'écrit avec une anchor éternelle. Et aucune peur, aucune distance, aucune erreur ne peut effacer ce qui est scellé par le ciel. Tu es en sécurité dans les mains de celui qui a écrit ton histoire d'amour. Tu es protégé et par celui qui a prononcé ton nom avant même que le temps ne commence. Tu es couvert et par les prières que tu as oublié d'avoir prises. Et maintenant, bien aimé, tout se déploie, doucement, fidèlement, puissamment. Mais lorsque tu ne peux pas encore le voir. Mais lorsque tu as l'impression d'être oublié. Mais lorsque le silence est lourd et que tu te demandes si tu es toujours sur le bon chemin, au bon endroit, ton véritable âme se ressent déjà l'appel. Mais s'il ne comprend pas encore pourquoi il ne peut pas échapper si profonde frisson dans son âme, il entend le murmure, cet appel du mais irrésistible de l'univers, qui le guide vers toi. Il est évil de façons qui lui semblent à la fois familières et étrangères. Son cœur s'anime de manières qu'il ne peut pas encore mettre en mots. Mais il le ressent. Il sent qu'une chose profonde et durable s'approche. Et ses arves portent des visions de toi. Des visions qu'il ne peut pas chasser, peu importe ses efforts. Il ne le sait peut-être pas encore, mais le désir qu'il ressent est le même que celui que tu portes dans ton cœur. Il existe une connexion entre vous, quelque chose qui transcende le temps, et la distance, et les barrières qui vous en séparent. Son âme aspire quelque chose qu'il n'a pas encore pleinement réalisé. Mais ce qu'il ne comprend pas, c'est que tu vis déjà dans ses désirs. Tu fais partie de son histoire, du tissu mis de son trait. Il est en train d'être préparé te reconnaître, non pas avec les yeux superficiels du monde, mais avec la vision profonde et spirituelle que seul le véritable amour peut offrir. Car le véritable amour, l'amour ordonné par Dieu, n'est pas trouvé par les efforts. Il est trouvé dans l'abandon. Et en ce moment, le ciel le guide vers ce lieu d'abandon. Abandonner ses peurs, abandonner ses doubts, abandonner son passé, les blessures qui l'ont défini. Et chaque abandon, il devient plus pert, plus ouvert, plus réceptif l'amour qui l'attend en toi. Il abandonne ses propres calendriers. Il lâche le contrôle qui l'avait retenu si longtemps, afin d'être libre de marcher vers toi, afin d'être enfin pour te recevoir, sans hésitation ni réserve, afin d'être assez fort pour rester avec toi, se battre pour toi, et t'aimer avec toute la profondeur que tu as toujours mérité.
it toi, being ami, tu natens, pause and vain. Chaque prier Q2, as prononci, me cells, qui semblant sans réponse, construit un pont. Chaque larme Q2, as versi, era sant le sol de ton cœur, apporte une nouvelle vie, un nouvel espoir. Chaque acte de confiance Q2, as fate, me dans les heures les plus sombres, ta reproche de l'accomplissement. Car Dieu ne te demande jamais d'attendre sans raison. Dieu ne retarde jamais sans but. Dieu n'oublie jamais le cœur fidèle qui choisit l'espérance encore et encore. Et mi si ton cœur est meurtri par la déception, mi s'il est fatigué d'attendre, il bat encore avec espoir. Et le ciel honore cela. Le ciel chérit cela. Le ciel agite pour cela. Tu es plus proche que tu le crois. Plus proche que ton cœur fatigue ne peut le sentir. Plus proche que ton esprit ne peut le comprendre. Tu es proche du jour au l'amour dont tu es toujours arrivé. Entrer dans ta vie. Et si moment elge, tu comprendras enfin pourquoi l'attente est si long. Pourquoi le combat est si difficile. Pourquoi la solitude est si profonde. Parce que ce qui arrive vaudra chaque nuit silencieuse. Chaque prière cachée. Chaque has des feuilles dans l'obscurité. Cela en vaudra à la peine. Cela en vaudra à la peine quand tu sentiras sa main dans la tienne. Quand tu l'entendras dire. Je te vois. Je te coises. Je t'attendais aussi. Quand tu verras ces us illuminer simplement en étant prise de toi, tout prendra sens. Tout sera richette. Tout sera accompli. Parce que Dieu ne joue pas avec les harvests de ses enfants. Parce que le ciel ne parle pas léger lorsqu'il parle d'amour. Parce que ton histoire a été écrite avec l'encre de l'éternité. Et un tel amour n'échoue jamais. Il peut demander du temps. Il peut demander de l'abandon. Il peut demander de l'égarson. Mais il est certain. Il est skill. Il est promesse. Et un véritable âme-SÉUR. Celui qui sait déjà plus qu'il ne l'admet, plus qu'il ne le montre, plus qu'il ne le comprend parfois, est en chemin. Chaque pas qu'il fait le reproche de toi. Chaque bataille qu'il affronte le façon pour devenir le partenaire dont tu as besoin. Chaque prière qu'il élève, me dans sa confusion. Le reproche de l'instant au son âme dira enfin. Je t'ai trouvé. Et quand ce moment viendra, bien aimé, il n'y aura plus de fuite. Il n'y aura plus de doubts. Il n'y aura plus de questionnements. Seulement de l'amour. Seulement de la certitude. Seulement une profonde connaissance se crée que le ciel a tenu chaque promesse. Tu seras aimé comme tu es toujours mérite d'être.
Tu seras vous et comme tu, as toujours desire alter. Tu seras choisi et comme tu, as toujours espérer alter. Et tous les espaces, vides en toi seront remplis. Non pas simplement par une autre personne, mais par la présence de celui qui, le ciel a choisi pour toi. Ton véritable âme-SÉUR, ton union divine, ta prière exaucée. Et ensemble, vous marchez vers un avenir préparé spécialement pour vous. Un avenir rempli de rires qui ressemblent de l'adoration. Un avenir rempli de paix qui réduit au silence les anciennes peurs. Un avenir rempli de harvests qui trouvent enfin un lieu pour fleurir. Et quand tu regarderas en arrière, tu verras comment Dieu te sait tout depuis le début. Les retards, les détours, les larmes, les prières. Tout cela, tis avec amour, tis avec grâce, tis par les mains d'un petit time trop, pour te donner moins que le malheur. Et, enfin, tu y si proche maintenant. Plus proche que tu le ressens. Plus proche d'ici que tes peurs voudront te faire croire. Plus proche d'ici que tes prières osent imaginer. Reste dans la foi. Reste dans l'attente confiante. Reste ouvert et, car ce qui arrive n'est pas seulement l'amour. C'est le destin. C'est la garrison. C'est le feu. Et le ciel se réjouit d'elle. Car l'amour est sur le point de percerder tave d'une manière qui te laissera sans souffler. Émerveillé. C'est ce message à touche ton cœur aujourd'hui. Écrit amen dans les commentaires pour le recevoir par la foi. Laisse le ciel voir ton cœur croire nouveau. Si tu crois que ton véritable âme-SÉUR est en train de trouver le chemin vers toi. Si tu crois que Dieu est fidèle pour achever ce qu'il commence. Alors prends un instant pour aimer cette vidéo. Elle est partagée avec quelqu'un qui a besoin d'encouragement aujourd'hui. Et te bonheur pour rester connecté et d'autres messages divins d'espérance, d'amour et de destinée. Ta promesse est plus proche que tu ne le crois. Reste dans l'attente. Reste dans la foi. Reste béni et bien aimé.